neza Kuna cyo nkabura nyugura nibiki Shire nari mbyutse sinziriye mva sinakumvise neza ko yari ari wowe Uvuze warobyutse usinziriye ibyo uri kuvuga nibiki Shire nganitiro Okay kandi njyawe narose nabi ndotse imega n'ibintu by'amashitani basi wangoye mu nda numva ko turi kumwe okay none nkumbuye ariko kumbona ntabwo ike yawe ntibisanzwe ariko ikibazo bisanzwe ko sheri ike yawe ni none nkumbuye cyane ngukumva ariko kumva bisanzwe ndabyo ibintu kambanze nambura ya urambura hanyuma sinibiri ngombwa kwambura urunyine ndiko ndabwira ngo mu nda si umunsi n'uwa mbere yashinare cyagenze gute sheri ngaco kumenga uyu munsi uratangaje cyane oya kubera ndagusavye unyemerere urukundo hanyuma tuzobane tuvyara abana tuvyare tugwire tuvyare hungu na kobwa kandi tuzovyara abana beza ndiko nabona ishusho y'umwana twovyara na Gina Neri yoza ari umuzungu canke mu metisi yo barenze kuri uno munsi nkeneye inyishu nziza nkeneye kumbwira ati nanje ndagukunda sivyo mukuri Neri ndagukunda kandi umbabarire nkeneye inyishu nziza iva kuri wewe Naje ndagushimire kuba wemeye guha ibyo warimo kugira tubonane n'umunsi icya kabiri ibyo uvuze byose numva ari nta kibi kirimo ariko usubiye inyuma abantu nkamwe mufise amahera basibaje nk'uko wawe murafise ubwibone cyane n'ibindi bintu nyine pembeni ushobora gusanga iby'urukundo mubifata nk'akantu gato cyane njye ko kubiravye umunsi wa mbere duhora muri alimentation hahise ibivumvuri biri mu mutwe ariko ikintu cyatangiye kunshimisha waricishije bugufi basi niho nashoboye kubona yuko utandukanye n'abandi rimwe gato yego hama turasaba duhura kuri basket mbona ukwicisha bugufi kwawe gutahura n'urukundo nyine rukuri mu mutima bituma nanje ndakwiyumvira sheri gusa cyo biranshimishije ko urumeze uko hama sheri ibintu byo guma dushwana mu mishwana hato na hato mbona atari byiza rero sheri umbabarire ibyawe byose tubyibagire tutangira ubuzima bushasha Aline ndagukunda cyane sinzosubira kugushavuza umugore mwiza Bosco nanjye ndagukunda kandi sinzakongera kubabaza n'umusino bari gusezeranya sure kanje kuvuga rero sibyo nagaze tujane ndaguherekeza sawa ntibivuze ko nanjye ntagukunda ariko ikintu cyose mu mutima hariho kugira limite kabigenza buhoro buhoro kirazira gupfa guhubuka ku muntu utazi ukizeye kuko jewe ndacari ku ishuri ndacakeneye byinshi sinumva ko noja mu rukundo na wa muntu yontakariza umwanya canke akantakariza akazoza ashaka urukundo rwo gufite inata kustressa oya shaka umuntu tuvyumva kumwe twokubaka umuryango tukabumwe Neri kuri ibyo bibazo byose ufise nibaza kuri jewe ibyo byose byaratorewe umuti
kubera ko jewe undavye no ku maso ndakuze imyaka mfise si mike novuga ati nari naratevye rero ubu unimba navuze ati nshaka kuba kwanje nabihisemo ari uko mbona nyine namaze gushima nahuye n'abakobwa benshi ariko nta muntu mwiza narabwabone nkawe uri mwiza maso y'inyama itwenga neza mu by'ukuri urarenze kandi nawe we vyishiremo uvuga ati nabonye aho naje mva mu rubavu nabonye mu rubavu naje mvamo ariho iwanje hama ibindi byo gukinisha ntabirimwo tuzobana neza kandi bigende neza kuko ndakuze sinkiri umuntu ashobora gushinatisha ibintu by'urukundo ahubwo ico nsaba nyemerera vuga yego nisho nziza vyemeye mba ataco bitwaye ariko cheese ariko ikizobinyemeza igiki nkuko wamaze kuvuga ati nawe kuva umbonye waciye unkunda ibyo byonyine byanezereye rero ikintu no kwizeza nuko mu minsi mikeya nshobora guhamagara hanyuma nkakwereka ikimenyetso cerekana yuko ibyo mvuga atari by'ububeshi ninda kurondera ndaguhamagara umwanya wose uzocuza sibyo chese rero yo ndakoze umuntu kweza umuzungu Sheri iyi ngeso twari twarayihari wabaye bize na phone shirasi uri kuvugana nande Bopi nakunda abasitati okay ndakubwira ikintu ndagukunda naje nubwo ndagukunda kandi cyane sure nshaka umbaze ibibazo bibiri uyu munsi no wawe kuko wazi ibibazo bibiri yes byari byo mu rugo byari byo hanze ashinda kubaza ibyo wahoramwo mu safari okay nabyihojeje tubihebe tubihe ndakuzi so warumbwiye ngo ndakubaza ibibazo bibiri ndonda ibyo ndakubaza cumbaza ibyo ngaho nahora ibyo ngaho ndabizi gusa uko biri kose ndagukunda kandi cyane naje mugabo mwiza naje ryari maze umwanya nshitse wakujije twakujije sorry yego twakujije wabonye ko n'umwana atangaye okay nashatse ndabakubita surprise nta n'umwe nigeze amenyesha surprise zitugwaza imitima oya nibisanzwe gusa papa nawe ndagukumbuye okay nanje nuko nizere ko wazanye amata yanje nkunda urabizi ko ntari kuyibagira kubera cyane uvuye kandi usanga umuntu wishimye usanga umenga uvuye ahantu hatoroshe mvuye mu anniversaire y'umugenzi okay Sheri ukuntu ari ndabakumbuye n'umunezero numva mfise ngira ndabagurira akantu yes okay Nora niyari Nora Sa Uno mwikiwe Sa icyo ngo nikiti kure okay Neri wewe ni kakandi nyene umviriza bikanye ntabizi ibyo musanzwe muno sawa
Okay. Kibaza kirakemutse. Iyi ni surprise. Ndagusavye unyemerere urukundo hanyuma tuzobane tuvyara abana tuvyare tugwire tuvyare hungu na kobwa kandi tuzovyara abana beza ndiko nabona ishusho y'umwana twovyara na Gina Neri yoza ari umuzungu canke mu metisi yo barenze kuri uno munsi nkeneye inyishu nziza nkeneye kumbwira ati nanje ndagukunda Arushe. wishiri washitse muhira amahoro Yego nafite amahoro nawe gute washitse. yego nanje nageze muhira amahoro Ni sawa. Amashuri azi ko telefone ndiko ndakwiyumvira. Nariko ndibuka ibihe vyiza twagiranye. Umunsi wagenze neza. Ngire ko ndanagushimira. Wagize ikintu ciza cane. Kandi ngire ko ndanagushimira. Numva ico kintu conyene nivyo nokubwira. Ibiri imbere ni vyiza. oya sheri nta mpamvu yo kunshimira ahubwo ni je nakagombye kugushimira kuba wemeye kumpa amahirwe yo kuba uwanje gusa nanje numva no kubwira vyinshi ariko umenye neza ko amahitamo wagize utasigara wicuza na rimwe mu buzima bwawe ahubwo wahisemo ikintu ciza cane kizogutera ivyishimo mu bihe vyose usigaje kubaho hano kuri ino si rero sheri reka ndeke kukwicisha amajambo kuko ndabizi urarushe cane yama uruhuke kandi ugira ijoro ryiza tuzovuga n'ejo ndagukunda cane Nanje ndagukunda. Bye. Neri. Sawa. Ciao. Okay. Mbe mubaze. Mbe Neri. Kumenga hari ibintu ugeze kumbaza bijanye n'urudandazwa. Kuzuradandaza ujana East Africa. Uracaye ufise mu migambi canke byagenze gute? Yo papa, ije business sindayibagira. Kuko nimwe mu ndoto zanje. Dindire meze gusoma igitabo amace ndayitangura. Okay, ni ikintu ciza. Gusa Neri, wibuke umwanya utakaye ntugaruka. Bivuze mu mwanya urindiye kwandika icyo gitabo. Ubu urayikora. Hari umuntu twazananye mu ndege twaje turayaga ca nsanga niyo business akora. Kandi we yambwiye ko abimazemo imyaka myinshi. Bivuze ko yoza arakumenyereza akagira ico agufashije. Dufitaniye rendezvous yo kubonana. Bivuze ko ugume hafi nugira ahantu uca kugira zo gusanga ngaho. Sawa? Sawa papa. Ndaza kuba ndahari nta kibazo. Kandi urakoze cyane. Ndakunda ukuntu wita ku iterambere ryanje. It's okay. Ibi bintu nkoze buri mubyeyi wese arabikora kandi akabikora umwana akunda. Byo ntubigiremo ikibazo kirekire. Okay. Bye. Sawa. Aloshe. Meze neza. Hama nagomba ndakubwire ya gahunda twari dufitanye no munsi. Ntiza gukunda.
oya ahubwo hari ibintu vyamfatiriye muhira kandi bisaba kumva ndahari. Urakoze kuntabara sha. Ndakunda. Bye. Sawa sawa. Nino minsi ndabona umenga hari ikintu cyahindutse. Umuntu umenga no gutengusiga twenga. Sagenze gutegaraje. Eric, nivyo kwira hari ikintu cyahindutse kandi cyane. Ujya hari ikintu kiza mu buzima bwawe. Ukumva muri wewe hari ikintu cyahindutse. Kuva hirya y'ejo umaze kumpa za mpanuro umbwira yuko kubaho jenyene n'iki bitari byiza. Hajya impanuro narazumvise navuye ncubwe nyene ndagira ndadodora ngaho umuntu ndamupropose arakunda. Rero niwe tweko turavugana ambwira ukuntu programme twari dufitanye kubona nta kuntu yasivye ariko nyene amvugisha neza aryohewe numva nyene ikintu kidasanzwe bisanzwe ni gake ntibikunda ko umunsi wohera ntamubonye cyangwa wohera nk'amasanga ntamubonye ni kuvuga yari kagerageza kunyisigura ko ambwira ko numutahura kuba umwanya wabuze kandi twe dufitanye programme canke umubonano. Rero urumva ko ibintu nk'ivyo kuronka umuntu nko mu buzima biraruhura biranezera nukuri ndundi muntu muri no minsi. Okay, tumva ari ibintu byose cyane nta kintu cya mbere na kimwe kiba kimpimbara nko kubona ko uryohewe kubona nyine wishimye ariko kandi nimba byabaye urabe ugaragaze umushire mu rugo kugira ngo ushobore kubona akaryo ko kwishima utaha umusanga mu rugo aho umuzezwa nzu ntawe umushinga ntahe kumbure uzoshobore kwishimana nawe umubona hafi yawe. N'ubundi hari agasiripurize rero napanze iyo tuza kubonana ari guca ndabimupropose ariko ko tutabonanye nta kibazo nzabimubwira n'ikindi gihe kugira ngo nyine ibintu tubishire mu buryo bwiza. Kuri hano watubashikira kuri icyo kintu basabe n'Imana ibaca imbere ibarongore mu bintu byo gutangura. Nenda gushimira cyane. Kutashe kare. Birengagije ko uyu munsi dufise umushitsi. Yo, nakina kimwe nibuka. Okay. Ubwo rero tugenda woge twofero kandi ndisi ukurushe kandi usiyaje. Tugenda woge kugira abashitsi baze gushika bamaze kwitegura sire. Neri ari he? Neri ni ari mu gikoni. Niho kwategura indya z'abashitsi. Okay. Ndumva mwabikoze neza uno munsi tuza kuri indya ziryoshe. Gusa ntufuhe. Ndaze mu guteka indya ziryoshe yatoranye nyina. Aho ndagutaho. Allo chérie. Chérie. Ndumva umengo uriko urateka. Yego, umunsi ndi natetse. Sinubwo ko duse bashitse muhira. Chérie, ni byiza cyane. Ariko chérie,
ndagukumbuye cyane. Basi nubwo umubonano wasi ndakwinginze umpe iminota 5 yonyine gusa ariko ndakubona. Shereka naje ndagukumbuye ariko ntivyokunda wihangane tuzofuma tubona nejo sivyo? Nukuri vyase ko nihangana vyumve ndagukumbuye. Basi nimbona wo gutoza ngira basi jewe nze uca usohoka hanze y'urupangu tunanire ngaho hanze y'urupangu. Okay. Muga basi bikaje nsimbe ndaguye feminite. Muga sishobora guteba kandi wene ushaka kunda kuja muhira kuko bafana bari. Rero bisi bagasohoka gusanga turi kumwe kubarabara uca bavyumvira konti. Yakaje ndagusanga aho ariko sinteba. Sheri urakoze ndakurindiriye. Sawa ndaje. Tugende ejo muri dushe. Okay, nangorane. Nahira shiyat. Papa waje gari. Yongishika. Ça va? Wahishije? Nari ngiye kugura akantu kuri alimentation ndaje ndabira. Je kugura? Je kandi uzi ko mushyitsi ari hafi gushika ngaha. Papa ndabizi gusa nyine sinteba ngiye kugura vyane by'abakobwa. Genda rero tukunyaruka. Ndakurabira. Okay. Ntutebe? Yeah. One. Nora nyaruka. Neri. Nora hano nshaka tujana. Hey. Mubijambye nkore jardin ngo nkubure karafise abashitsa gumbaronka. Ugenga kuri alimentation. Ejo nyine yambwiye ibintu nkora sanga sindabikora. Yaranshwaniye. Uzi ko ngaho hose mu mihana babushe bamenya ko ndi umwana mubi. Ariko sikuri hari hafi. Oya aho nyine yambwiye ngaze gusanga noze sindoga. Yambwiye ngaze gusanga nambaye n'ibirato sindavyambara. Nandi safari nayitaye kumbahura? Serier. Yaje nyine. Tugende no, bazi ko umuntu wanje. Karibu rero mu gihugu wacu. Urakoze cyane. Business mwajemo ziriko ziragenda neza ndibaza. Turashima Imana. Bo murateganya gusubira inyuma ryari? Sindabimenya neza. Gusa ndacyafise agahe gato ngaha. Okay. Mbesheri. Niri yaje. Oya naraza mugabo umwanya heza agiye ni munini nibaza ko ari hafi. Neri ni wa mukobwa wawe wambwira? Ni wa mukobwa w'imfura yanje. Reka twizere ko yagiye ataza guteba. Oya nateba nk'ubozo narinjiye. Nateba. Okay. Sheri. Uyu ni wa mugore nakubwira twahurira mu ndege. Twavuganye ko agomba kudufashiriza umwana kumwigisha business. Hama umugabo yarakumbwiye kandi cyane arambwira ko ufite umutima mwiza kandi nanjye ndavyiboneye ko ufite umutima mwiza. Nukuri nishimiye kwakira umuntu nkawe mu rugo iwacu. Murakoze cyane. Muri business zacu dukora haba harimo no guteza imbere abandi bantu. Rero Bosco yari yambwiye yuko afite umwana ahejeje amashuri w'umukobwa. Cyane umva nyene noza tukaganira nawe kuko uyu mwana ahejeje ishuri afite ibintu byinshi bimusamaza ariko yarusakaza barahugirako biratuma ejo hashobora kuba heza cyane kuri we.
Yego mashikire kuri taxi. Oya prima Jesse ndeka ngaha jewe kuri. Inge gato. Oya Jesse ndeka ngaha je ndisubiri. Oya nukuri. Wowe tuguma dukata dugatanu kugira ngo turashitse. None amarimantasiyo tumaze kurenganurwa nangana gute. Naraje nakoze ngiye kuri mata. Ifata taxi hadi kwa. Konda ndakuchukua ngano. Je kwa mbere twabivuga nyene. Niwe ari kuvyemera. Oya je nta kwa mbere je ndisubiri inyuma je kuri. Nkuma bagenza kuva kunena. Ninde ndakuvuga ko twatwaje. Hirya yagiye bariko barantuka ari nakimwe ugeze kuvuga ntabwo kumwe wiryamira.